Berapa hari tanpa bicara sampai otakmu menyusut? Level 1. 1 hari otakmu mulai kehilangan latihan sosial. Seperti otot yang gak dipakai sehari, masih kuat, tapi mulai kaku dan canggung. Level 2. 3 hari. Bagian bahasa di kepalamu melambat. Kayak mesin yang jarang dipanaskan. Masih hidup, tapi bunyinya seret dan berat. Level 3. 7 hari. Koneksi saraf mulai dipangkas. Seperti kabel yang dicabut satu-satu karena dianggap gak penting. Level 4. 14 hari. Pikiranmu terasa kosong dan gema suara di kepala jadi lebih keras. Seperti ruangan besar yang ditinggal tanpa percakapan. Level 5. 30 hari. Kemampuan sosial merosot tajam. Otakmu menyusut aktivitasnya. Seperti kota mati yang lampunya dipadamkan perlahan. Level 6. 90 plus hari. Struktur otak bisa berubah karena isolasi ekstrim, seperti perpustakaan yang bukunya dimakan rayap. Dan tenang, akhirnya kamu nggak perlu debat lagi, karena debatnya cuma sama tembok.